Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tei waisa haino hai norok bai phai nukjak phaikha. Hwnkhe tabok ang thangwi tongo thokni ter mela nai hinwi. Hwnkhe nai Gonda Twisago, chini Gonda Twisago phainai phaidi, tongthokni ter cholai tongo. Naini muchukha hwnkhe gana gana tongnai rok phainai phaimano. Hati baksa kahai cholai tongkha, hwnkhe tabok thang tongo ang. Tabok saloni simi thang tongo, hwnkhe horo hwnkhe to soinai. Hwnkhe to sarik wngkha tabok hwnkhe, mane 5ta, 5:30 kahai baji tongkha. Tabok to dakti dakti sal thangya hwnkhe ba, tabok hwnkhe 5ta, 5:30 kahai baji tongkha. Hwnkhe 6ta rok hwnkhe gari kanai, hwnkhe 7ta, 8ta hwnkhe kisa salsa naino phainai. 11ta jora solai tongphong. Hwnkhe nai tongdi guys. Guys, finally tabok gari saka o sok phaikha. Gari saka o sal se mwnakma wng pailaha. Eko ani dol. Chwng khoroknwi auto bisingo tabok. Finally tabok gate entry wng tongo chwng, ebong khe bwskangni gate kisa sajokjak, decoration khaijak, ebong khe dogan pat rok, dogan pat rok berai tongo, tabok kisa puila hapmani ba naigana naga dulaikho, ebong khe cherai rokni kajaknai, bui aswk phaijakho. Tani khe chwng to dakti dakti thangkha bwle, hwnkhe jesu hor thukro aswk se borok nungnai. Hwnkhe chwng tabok train kani nai tongo andol bai kho. Kasarik, kale gana. Jaga se kwrwi khana le. Hwnkhe chwng tabok achugwi paikha kanani bagwi ready. Ani dol excited, waisa phano bo ma kaya kho, hwnkhe bo twi mela rok bo, bo nukya kho waisa phano, hwnkhe tabok. Chwng khe tabok kalai tongkha, wachik wachik wnglaijak, chwlang nini no wachik wachik, ko. Ekdom bo hwnkhe cholijak tongo, tani bagwi se speed wngya hinwi. Hwnkhe aste kheno cholio. Tabok hwnkhe chwng kalai paikha, kaiwi nokholkha, hwnkhe nokhol sinai tabok. Hwnkhe nokhol bai tei kisa rapsa rok berai lainai chwng nokhol gana. Okhol tongkha, buibo nokholwi tongkha, buibo chini dol rok ta, je kanai dol, hwnkhe cherai khonai rok jotono tongthok laio, train rok hwnkhe. Cherai rok khe tongthokjago ta kamani. Ibo hwnkhe cherai rokni ponds dajak. Oro cherai rok thwngmano. Hwnkhe o saka kagoi obo twi bo bakhlai mano tei kaisa lama je kwchak khe rwjak. Obo twi nokhol phai borok aram kheno. Hwnkhe cherai khoroknwi chuk kajak. Tai cherai rok bo interest nang. Chwng khe tabuk kisa dogan parok guruk gana, dogan parok gurugwi paiyo hwnkhe thanglai sinai chwng aswk tongya hor kuthuk khe. Tabuk hwnkhe berai paimani ulo kisa kunu chagana manwi khunwi hinwi. Osok phaikha hwnkhe nai tongo bomo chanai bomo chaya andolno bo swinai tongo. Hwnkhe chwng last o hwnkhe tamo chakha hwnkhe chicken chowmein chalaikha, hwnkhe chicken chowmein chalaikha. Chai paimani ulo chwng tamo thwngpaikha hwnkhe silai bai bilum kokjanai. Hwnkhe puila saka khe kok. Waisa phano ma kokya hwnkhe ba bo siya wng tongkha, silai bo hilikyo. Hwnkhe poila duibar kokmani phwnangwi lamanliya. Hwnkhe last o hwnkhe phanangwi mankha thaibrwi. Naidi, tabuk khe nangsinai. Obo hai kheno bo waisa phano kokjak hwnkhe kisa enjoy khairokha bono berai rwgwi. Obo sobo hwnkhe ani nephew no, baikina ta ani. Obo torok game rok thwng paimani ulo chwng tai waisa haino hai berai phikha, berai thanglainai hinwi tai waisa guruk gana hinwi phaikha, hwnkhe berai thanglaisinai tabuk hwnkhe sarapsa berai sinai hinwi. Tei bui kamani rok nai tongo. Tei kururga berai tongo, nailaibo tongkha chwng, hwnkhe silai rokbo kokha, tei chwng phunukha na bui hwnkhe nijini family ni borok bai phaio, hwnkhe baksa baksa hwnkhe boyfriend girlfriend bai phaio, hwnkhe tei khoroksa khoroksa hwnkhe tei sajaknai girlfriend kakha hwnkhe boyfriend video chagwi tongo, hwnkhe chini bwrwichwk rokbo phaijak borokbo nainani bagwi. Hwnkhe baksa baksa hwnkhe bwsarok kamano nai tongo, video rok chagwi tongo, hwnkhe chwng khe bai selfie rayani kok banglai tongo, photo buyani bagwi, tani bai photo buya nwng ano hinwi. Hwnkhe bobo buini saka hwnkhe mobile twi photo bunani lachijak phang, hwnkhe photo rok bulaiya, hwnkhe obo hai wng tongkha ta chwng. Hwnkhe naitongdi paiya sakno guys, hwnkhe chwng teisa bui kamani naikha. Bini girlfriend kamani boyfriend video khai tongo, je single khe kanai bini girlfriend o tak phainai. Iko iko obono bini girlfriend, hwnkhe boyfriend khe video chagwi tongo, bui nailai tongo, kanai hwnkhe kwrwi, bui khe nailai si tongsio, kanai hwnkhe aswk kwrwi. Hwnkhe tani kaya abo to saimanya, jani jani personal bepar, chwng to kakha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng phatar phaikha thangnani bagwi, hwnkhe phatar tongwi se video kisa khaisio. Hwnkhe abo hwnkhe Nakadula. Aswk speed wngya tamni jani sidi chwng thanglai sinai tabuk hwnkhe paikha.